Theni nje mali ungaziva kakuhle? Theni maliwa ungaziva kakuhle? Yini madoda? Aykhona. Jordan Sparks, City Freeze. Ke nesicingathe emveni ko-9 o'clock. Hayi, yho, kutheni iminqongo singavakali? Theni singavakali kakuhle nje. Ndazi ke noba ndiyavakala kakuhle napho kuwe ekhaya. Kodwa kubalulekileyo sithi imbadwa up until 12. Kuba lo mfana sevetlis, umfana kalo melikhaya emakhaya mfo kamzambe bethu amasiko nezithethe. Baseking sabathatha njebo local municipality. Asanda mali on digital ndihamba nosaphokazi Ntika on technical khona unkosi nathi ibhondo ngapha eSarah Batman. Kwanxiso lomculo nali akuviwe umfundisi. Iqina siyabulela. Sawuqhuba ke ikhona mani le nto andazi nawe uzonhighlayithela apho kuwe ekhaya uba siyavakala okanye ndiyavakala kakuhle kusini na kodwa khona mani into endiphazamisayo apha endleleni yam. Umba namhlanje esithetha ngawo sithetha nobhuti ongafunanga igama lakhe libe indaba kwamkhozi, inzalwane yaphaya eTsomo. Okhalaza ke ngokuthengiswa kwendlu yakowabo. Le ndlu yakowabo ukhona kwinxalenye yabantu abasemagameni. Uthi ke ithengiswe ngusisi wakhe, kodwa nguyena mntu uzosixelela banzi malunga noko kwenzekayo kolaa sapho. Akafunanga ke igama lakhe silithi pa esidlangalaleni. Mhlekazi, enkosi kakhulu, siyakwamkela enkqubeni. Molweni tata. Nkosi tata, siyabulela nathi uba ukwazile ukuthetha nathi kusuku lwanamhlanje. Kanti ke ukusondela kwiingcebiso zokuba iya kuthiwa nale nto uqalisele esidandalazisele umhlekazi lo ngomnxeba. Sibambe iingcali zimbini kwimiba yezomthetho. Sinaye uSibonga Konke Daca, yena uphuma phaya eZolani Gwama Attorneys. Sibonga konke, enkosi kakhulu, siyakwamkela enkqubeni. Tata, uxolo andokuva kwaku. No, don't worry bhuti. Don't worry bhuti, ndizawuzama uba undive. Sibonga, uyandiva kwelo cala? Tata ndikuva. Hayi bhuti, anditsho kuwe, nditsho kwezinye iindwendwe. Kaloku wena unagama. Sibonga, uyandiva? Okay, masijonge phaa kuMr Gandolo. Mr Gandolo, uyandiva kwelo cala? Uxolo mntakamali ndikuva kakuhle ke loo nto kula mazwi aqondileyo. Undiva kakuhle? Okay, shuthi Ndikuva ingxaki kakuhle kakhulu tata. Okay. Sibonga, uyandiva wena kwelo cala? Sibonga konke? Madoda, ikhona ke ingxaki. Ngaloo ndlela ithi loo nto ikhona ingxaki xa singazovana sonke.
Izuzu lishumi elinesihlanu ngumkholo bethile intsimbi yethoba kwivukani FM. Ndiyafuna ukusho uba namhlanje ingathi imini azifuni ufana nezinye. Kutheni mara? Kutheni le nto kunje? Sibonga, andazi noba ndiyavakala na kuwe. Sibonga konke Daca. Uyandiva? Cela nje u-unmute phaya. Sizokwazi ukufumana Sibonga kwelo cala. Ofe nje laa ndawo izokwenza uba sikuve awuthetha nje. Ofe nje phaya unmute pha enzela uba isound yakho izawuphumela apha kuthi. Unmute nje. Unmute nje. Ithi kweli cala lam apha neka nje u-unmute apho ukuze sikwazi uvana sizoqhubela phambili. Sibonga? Ndicela u-unmute nje apho kuwe enzela uba sizokuva kweli cala. Ayiwanda kwenzeka ntoni? Ayiwanda kwenzeka ntoni kwelo cala. Okay. Make sibe siqhuba. Bhuti waseTsomo, uyandiva? Ndiyakuva ngoku. Uyandiva ngoku. Kwenzeka ntoni? Siyifumene imbalelwano yakho yokuba hayi, nantsi indlu yekhaya yomzali wakho ithengisiwe ngusister wakho omdala. Awusibuyisele umva. Tata mandibulise. Uthatha le nkqubo ndibulise nakubaphulaphuli. Tata okwenzekayo kodwa ndikulibala uba kwakungeyithi i-date. Unomhla ekwakuphuma izindlu izindlu ze-RDP. So umntu wayehambela Imake bhuti, imake bhuti uxolo kancinci. Mawawa, uyamva Yebo. ubhuti kwelo cala? Uyamva ubhuti kwelo cala? Ndimva kakuhle tata. Ndimva Okay. kakuhle. Qhuba ke bhuti. Mhla kwakuphuma izindlu. Sorry, Tata. Ewe ke bhuti ungaqhuba. Uthi mhla kwakuphuma izindlu kwenza njani? All right, Tata. So indlu yade yabe ke ngoku iyaphuma ukuphuma kwayo umntu ke wayeloko ehambela ke yayithathwa kwifemeli yam ugqirha omdala waze ke ngoku yangumntu ke ohlala kuyo. Ndabe ke mna ke ndizamenzela amehlo. So ndazova ke ngoku ndisekhayeni kuxelwe into yokokubana indlu angeke ukuthi ndihambe thatha uhambo ndiyobhala. Ndaye ndadibana nezi komiti zendawo. Ndadibana nezi komiti zendawo ke ngoba ndaye ndasiboniswa salaphi. Apho ndifika kuso ndaba nombuzo. Okay. Ndicela ubambe ngolo hlobo ke bhuti. Ndicela ubambe ngolo hlobo nje kancinci. Ndicela ubambe ngolo hlobo nje. Sibonga, uyasiva ngoku? Ndikuva kakuhle. Ndicela ubambe kanjalo bhuti wam. Sibonga konke Daca. Uyasiva kwelo cala? Ikhona imali. Cela usibambe ngolo hlobo ke bhuti. Sawubona uba senza kanjani nenzela uba sikwazi ukufaka undwendwe lethu olulandelayo ngenye indlela.
Asazi ke kodwa ingathi into zethu zibuyele. Sivakala kamandi nakwelakho icala. Please confirm enze ba sikwazi uba usiva kakuhle. Bhuti usiva kakuhle ngoku? Ndiva kakuhle ngoku. Sibonga konke undiva kakuhle? Okay, masenze kanje. Mawawa, sinjani kunakuqala? Uvakala kakuhle kakhulu, uvakala kakuhle kakhulu tata. Ubuyivile le nto ibiviwe ngabanye abantu kuqala. Not really kwelam icala kodwa Okay. ubunawo amagingxigingxi usaqala kodwa phela. Okay. Sibonga konke uyandiva kwelokuqala? Hi sir, yho ndiyakuva uxolweni bethina nakudala. Okay. I'm trying to unmute myself and muteki at all. No, akho ngxaki tu. Ndicinga uba sizawukwazi uqhuba nathi besine problem kakhulu kweli lethu icala. Kodwa ndiyafuna uva nalapho kuwe ekhaya njengoba umamele. Enkosi Mcethe, enkosi nakuwe. Sakhisi ngokutsho but khanitsho ngoku injani imeko so that ii-technicians zethu zikwazi ukuyibhilabhila lo micimbi yethu uba ime kanjani. Masiqhubeke kodwa nenkqubo ngoku. Ixesha sele lisitye kakhulu. Sibonga, okokuqala nguwe obesingekamamkeli apha enkqubeni. Enkosi kakhulu nawe ngokuthatha ixesha lakho uncokole nathi namhlanje. Enkosi bhuti wam, nam ndiyavuya ukuthetha nani namhlanje and ndiyabulisa kumntu wonke. Ndixolise ke nangamagingxigingxi eteknoloji athe andibetha. Thank you so much. Nkosi kakhulu. Bhuti, ubusasiqalile ke ngebali lakho. Ndizacela ke ube bugqagqanisa xa uthetha enze basikhawuleze siyibambe kodwa ungazileqi. Le ndlu yindlu yakowenu yekamama wenu ithengiswe ngusisi wakho. Khawuye bhuti usibuyisele umva. Utata yekamama wethu njengoba ke iliqela ekhaya bathandathu. Njengoba sibathandathu nje kodwa abantu abaye bakhona njengoba ndandibanda abangusoyojonga kwa-house kwamasipala. Yes. Ndafumaniseka into yokokubana abantu abakhoyo apha ngabantu abathathu. Okay. Ndim ibe ngumntana ekhaya. Okay, nguwe ngusister wakho nomntana kasister wakho utsho. Injalo yena ke umntana kasister wakho useRhawutini. Kodwa akahlali nje. Okay. Emveni koko ndaye ndathatha amanyathelo okubana kuba ndandikhusayo iye yathengiswa ndaya kwiindawo zezikolo ndafumana bandixelela into yokokubana uba ndingayihambela nje. Ndingaqhuba tata. Ewe, qhuba tata. Noba ndingayihambela indlu andinakuyipasa ngento ethi has no proof lento yokokubana indlu nelungelo layo. And then naphaa kwa-house babelikhethile ke elithi ndingenayo i-title esandleni, andinalo ilungelo. Kule bandinika yona into le echazayo uba ngoobani apha andakwethu bangandinikeza yona phana. Ngabe ndibona uba okay wandixelela ke ngendaba yamagqwetha yoba indlu xa ithethisayo ingangela emagqwetheni. Waye wandibonisa kwincwadi kaba bayibhalile enesivumelwano. Incwadi ke ebhalweyo ke anti-counter book eyayibhaliwe ekaba ngesivumelwano ke isivumelwano sabantu abathathu. Okay.
ndaye ndaphinda ke ndathi ngokuba ndandiphaye eFanta Bay Park, ndaphinda ndathatha amanyathelo oba maphinde ndiye phaa nomntu noko ongumzali kum. Ndaye ndahamba ke nomntu ongumzali kum okwayisheni ndakhe sayofika phaa uba ndandithathela iingxoxo. Xa sifika phaa kwafika sekukho umntu kutaba uyarenta waye ke wambuza ngokwakhe ke umntu wefemeli ukuba ingaba le ndlu yekabani, wakhomba kuthi, wakhomba kule ndlu esisi. Wathi ingaba wena uhlala ngesipini ke mhlawumbi? Wathi yena hayi indlu uyayirenta uyarenta phaa. Okay. Sorry bhuti kancinci. Ndicela senze kanje, univumele ungavi kakubi. Ndicela uze univumele ndikulide. Ndifuna nomntu omameleyo akhawuleze ayibambe. Kowenu niba yi-6, right? Umama wenu wabhalisa le ndlu, wabhalisa wafumana le ndlu. Loluphi uhlobo, yi-RDP? I-RDP tata yena. I-RDP. Iphi le ndlu? IseGauteng, ise-Eastern Cape? IseGauteng. IseGauteng. Okay. Unako ukusixelela indawo ekuyo kuselokishini, right? Iselokishini. Yeah. Now, uyibhalisa kwenu kwakhe umama wenu ngumnikazi wayo. Iphume usaphila umama, kwenzeka ntoni? Umama akasaphili. Yes. Okay. Apho ndifuna siye khona. Ndifuna siye kwinto ethi njengoba engasaphili umama, nifikelele njani kwindlela yokuba amafa wale ndlu okanye ibe ngala magama? Uyakwazi usixelela uba la magama wena nosista wakho omdala nomntwana kasista wakho aze njani ukuba ngokhethekileyo ibe nini abantu abanamagama avela phantsi kwale ndlu? Ndingathi ngelixeleleyo tata kuba ke umama usweleke into abancinci. Okay. Ngoku ulwazi oluninzi singenalo malunga noba kwenzeka ntoni, kodwa endikukhumbulayo mna njengoba nam ndakhe ndihlale kwelaa cala laseGoli, ndandikhe ndimane ndivuka ndimane ndiyotshekisha ukuba izindlu na azikaphumi na. Ungazile ke apha ke mhlawumbi kuThixo omdala ke uba uyihamba hlobo luni yena. So le ndlu iphume umnikazi wayo wayeyibhalisile umama wenu sele engasaphili? Engasaphili. Okay. Ungaqhuba ke bhuti nestori. Then ngokuye ithengisiwe, ufumana njani uba ithengisiwe le ndlu? Uyiva ngabani noba uchaza ngagama kodwa ukusondela kwakhe kuwe? Okay. Kukhona oomakhelwane esafini nabo kwale ngoku bangekaphumi into, ngoomakhelwane kwabaye Gauteng, iphinde ibe ngabakhaya bethu. Ngoku bebesondelelene kakhulu kuthi. Ngoku ke ngokubaye bathatha inxaxheba yoba bafowune, kodwa bengafowuneli kum. Bafowunela omnye woositana. Ngokuba ke ngoku mna ndandingumntu olapha ke ndibuyile ndilapha ekhayeni, kwacaciseka into yokokuba nathi sakhe ndiyova ke ngokwelaa cala langaphantsi uba kusithiwa eyi ile ndlu ingathi ithengisiwe. Ndikhe ndayiva naloo nto. Okay. So Okay. Bambe ngolo hlobo ke bhuti, sawulungisa nje imicimbi ekhaya siqhubele phambili nenkqubo.
25 phambi kwentsimbi yeshumi. Sonke siyabazi oomamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Sakuphendula nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye itext iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Yokutshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Utheni ngekayamkeli i-friend request yam? Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava. Awugcwalisi forms, ii-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayele *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. Futhi nantso ke ngoku uyayifumana ngomakhelwane uba indlu yakuyona iyathengiswa, uyasuka e-Eastern Cape uye eRhawutini, sithatha usibekela ubala ukufika kwakho into ozenzileyo. Kodwa ukufika hayi ndaba ngumntu othi mandingangezi kuyo mhlawumbi Imake bhuti wam, imake bhuti, ndicela ubuza ifowuni yakho uyifakanga kulawudi? Uvakalela kude, ndiyanqwena uba le ndawo izokwenza uvakala apha kumbe buyisondeza apha emlonyeni. Ya, uyandiva ngokuthi ya, uyavakala ke ngobhuti, ungaqhuba ubambe loo position. ukufika kwam tata ndaye ndaqonda into okokubana mandingayi ngendlela ekungazufana ngayo, ndingayi ngqo phaa endlini. Makhe ndiqale ndidibane nomakhelwane ndize phaa kuye. Wandixelela uba hayi yona sekuhlala nabanye abantu. Ndaqonda uba ke mna ke mandihambe ndinisa ngumntu ofike ukuhlala community ngoku. Umntu unokomiti westrato phaya elokishini. Aphatha Yes. elokishini. Okay. Wacaba ke lo mntu ndimkhonjiswayo kungumntu endimaziyo noko, umama endimaziyo okwakufitshane kwaphaa. Kodwa ke ndaya ke kuye ke wandicacisela uba hayi siye sanesivumelwano into okokubana indlu masiyithengise, kodwa ndikhe ndambuza umthengisi wendlu into okokubana akekho na abanye abantu abaphezu kwale ndaba yale. Wathena hayi abekho, nguye umntu othengisa into, nguye umntu onelungelo lento. Umbuzo wam ke kumama endambuza wona, kwakutheni ungabi nento ethi ufuna into echazayo ke yoba ngobani abantu abaphantsi? So ubuza wena kumama ongunokomiti westreet, andikuva usithi ubuzile kusister wakho. Abuza kumama. Usister wakho yena wathini kuye njengomthengisi? Seyenzeka ngoba zange sibe meeting naye, kodwa yayise ngumntu okwalapha ekhayeni, kodwa zange sifane ngoba makesithethe ngalo ntetha injalo. Kodwa ndathi ndisawufika phaa kumama lo, ndathi ndiphuma kulaa mama lo wena kwesikomiti wandifowunela ke usista wam. Okay. Wacaba ke umama, wamfowunela umama lo wesikomiti. But mamela bhuti ne, nazi ingqali zizoyibeka uba bekufanele wenze njani, kodwa mna ingxaki endenza uba ndingakuva kakuhle, okokuqala le ndlu yinto ekhaya le. Ngoku uba uyoqonda kwilungu lekomiti yestrato ungangqali kulo mntu uthengisileyo uyisister yakho, kutheni? Ndenze ndiyive loo ndawo. Tata, ndiyakuva umbuzo wakho tata. Kwelam icala ingathi
into ezininzi kwelam icala bezingekho lula ngelaa xesha. Kanjani uthetha ukuthini xa utsho? Bezingekho lula ngehlobo lento yokokubana ndingathi usisya wam omnye lo wenza okokubana mandide ndiyofikelela phaa kulaa rhawuti ngaloo mini leyo. Uyayazi into okokubana ilungu lam kakhulu likusisya wam lo ungasekwethu. Lo uthengise indlu. Buti ipoint yam ithi okanye umbuzo wam uthi andikuva uthi sisi njengoba igama lakho nelam nelomntanakho ingawa phantsi kwale ndlu uyithengisa njani ngaphandle kwemvume yam? Andikuva usitsho kudala ndikulindile. Kutheni ungadeske umngqale usisi wakho utsho umbuzo wam ubuze kuye yonke le nto ibangela uba ube kanti ngoku unamakhwiniba ngokuthengiswa kwale ndlu? Mandi tata zange ufike nalo mbuzo noba wawufikile tata kodwa ndandinoba noloyiko loba ndiqale. So niyavana nosista wakho? Uqinisekile uba niyavana, niyathetha, niyancokolisana njengabantu befemeli? Tata kunjalo. Akukho ngxaki, akukho nto yokungathethisani phakathi kwakho naye? Tata ayikho tata, ngaphandle ngoba ke mhlawumbi kuba inguye ke ohlala kwanabo nabantwana bam. Kaloku bhuti, into edaba ndibuze lo mbuzo kukuba umntu wokuqala umbuza usava kwayinto yoba indlu yakuni iyathengiswa uyive sewuyiva koomakhelwane iqala phaa kanjani? And umntu wokuqala umbuza ngubani kule case? Uyabona umbuzo wam uba usuka phi? Umntu wokuqala umbuza kule case ngusisi wakho ngendlela mna endibona ngayo, but andikuva umbuzo. Uthi wonqine umngqala umoyikile. Okay. Andazi ke noba akukho apho ndikukhawulele khona usacacisa na, yiza ke bhuti. Tata ndiyakuva tata, akona ukumbuza tata, zange Then wafumanisa ke ngokuba ithengisiwe indlu, wakucacisela yaziyo umama olilungu lekomiti yesitrato, emva koko wathini umkhombandlela kuwe? into endayenzayo ke tata, ndaye ndabona uba iyandohlula nxa ndiselelwa ngohlobo loba ngeke ndiyuyile ibe nayo icayisisile. Yabe ke ndingenalwazi ngendlela yoba mhlawumbi icayisisile ndingayifumana ngaluphi na uhlobo. Okay. Ndizawuyeka iindwendwe zam zibuze ngokwazo, kodwa umbuzo wam wokugqibela kuleni segment. Zingaphi zikhona kwaye zingaphi iincwadi ezikhoyo kuwe ezibonakalisa uba nawe uyinxalenye yabantu abanelungelo kule ndlu? Zikhona? Into endinatata apha inantsika le ncwadi le ndayifumana phaa kwa-house. Kwabani? Le ncwadi endaye ndayifumana kwa-house endinayo tata. Ithini le ncwadi? Isanditsho zam uthi le ncwadi ithini, bathi ithini le ncwadi ngokuba bekunika? Into eyayichazayo tata, bathi phaya bathi mandiyofuna i-death. Bathi mofuna ntoni? I-death tata. I-death kamamakho. Yes. Bathi babesithi uthini umkhombandlela njengoba befuna le death? Babefuna ukuba mna ndacela ukuba
masijongele abantu abanelungelo lwale ndlu kuba lize kwento okokubana ndicinga. So ke ngoku bathi okay, wena uyintoni indlu kamama wethu but akasekho. So isigqibo sabo ke ngoku bathi ke ngoku kwaya into emandiyenza funeka kuze idesi so that bazawucekisa ukuba indlu seyikwilungelo laba. Okay. Ndamanyathelo ke ndaya eHome Affairs, ndandifika ke eHome Affairs bandenzela idet ndafindela phaa kwa-housing. Xa ndifika kwa-housing bafika ke bandibekisela kwesisini into yokubana indlu naba bantu abakhoyo, but naphaa kwa-housing babe benentetha ethi ndingenayo nothing I can do. Ungenayo intoni? I-title I-title deed, sure. Kodwa le bandinika yona into echazayo nje into yokubana indlu ngobani abaxhobile. Okay. Okay, khawundibambele kuloo ndawo ke bhuti. Mandiqale kuwe Sibonga. Unombuzo kubhuti kuba ekugqibeleni apha nguma ndithini ukusuka kule point? Unawo umbuzo, zikhona into ocinga uba uzishiyelele nekufuneke azidandalazise ukuze kucace kuphuhle intetha yakhe? Enkosi bhuti wam. Ubhuti yintoni ebangela uba athi kukuba evenga lo sisi athi nguwasekuhlaleni ubana indlu ithengisiwe, yintoni ebangela uba athi laa ndlu uyithengiselwe laa mntu? Ngene mhlawumbi seyidlulile kuloo phathi yoba yintoni le ayibona embangela uba athi usista wakho uyithengisile xa yena engakhange akwazi ukumbuza. Yintoni emenza uba abe sure ephathekayo uba laa ndlu laa mntu nyhani uyithengiselwe? Okay. Bhuti, Okwesibini, okay. Yes. okwesibini, laa ndlu ibiseyiphelile, ibiseyinayo i-8 years laa ndlu ithengiswe ngusista wakhe. Okay. Okwesithathu, ingaba umamakhe waye usweleke indlu seke wahlala kuyo okanye usweleke ekwi-waiting list yezindlu ze-RDP na? I think imibuzo yam leyo bhuti wam. Enkosi. Okay. Bhuti, kumcimbi wokuba indlu umama ude wahlala kuyo okanye ithe iphuma obeseswelekile? Tata, umama usweleke indlu wabe yena ekwi-waiting list. Okay, so akangade sikakwazi uhlala kuyo. Okay. Then yintoni eye yakuqinisekisa into yoba ngokwenene le ndlu ithengisiwe? Utsho umbuzo olandelayo kuba uyive ngelilungu lekomiti yasesitratweni. Ikhona into oye wayibona phaa kwa-housing ethi ngokwenene ke mhlekazi usisi wakho uyithengisile le ndlu, okanye kuvele nje uluhlu yokuba nawe uyinxalenye yabantu abanelungelo lokuxhamla ngale ndlu? Akho nto nayo kwa-housing. Ndizama uthi wena bhuti, phaya kwa-housing ikhona na ixesha apho uye waboniswa khona kodwa mhlekazi, ewe igama lakho liyavela apha nelikabani kodwa le ndlu sithetha nje ithengisiwe, ikhona into oyibonisiweyo ebubungqina obutshoyo? Hayi tata, zange bubekho ubungqina. Oh, okay. Andazi ke Sibonga, ubusithini lo wesithatha umbuzo? Ukuphendula bhuti wam ibinguloba i-8 years uthe ubana umamakhe zange ayihlale indlu. Okay. Angase ke ngoku abe kanti undiphendula ngento ethi le ndlu ke ngoku ithengiswa ayikapheli kwa ile 8 years ilapha kuye nosista wakhe.
nalo Okay. mntana kasista wakhe. Okay. Indlu le ukuthengiswa kwayo seyinexesha elingakanani khona sukela ukunikezelwa kwayo nayisebenzisane lusapho? Iminyaka esibhozo sele igqibile? Andithi tata, Awusawukhumbula unyaka? andisawukhumbula unyaka, kodwa if ndiqaphela kakuhle inoba besemveni ngo-2016 uqala kwazi uphuma. Uphuma, xa uthi uphuma ndisho ukunikezelwa ukuba kuqale kungena umntu ahlale? Uqala ukuba makunikezelwe abantu bakwazi uqala, I think iqalwe ngo-2016 2016 okanye 2015? 2015. Oh, 2015. Okay. Okay. Yeah, I think usayiphendule ke Sibonga. Uba unawo omnye ungabetha sizodlulela kumnta kaGantolo sive beyakhe ithini. All right. Ingaba ubhuti lona ilifa eli likamamakhe yayileli lifa lale ndlu laliye laripotwa ngubani kwakuye kwathiwa nguye ozokuba ozo-administrator ozoba ngumntu ozogada la estate kamamakhe. That is umntu ozoba abhatale uba umamakhe unamatyala, abhatale loo matyala, abe responsible nangale estate, ibe nguye Ozojonga zonke izinto ebezishiye yeah, bezifanele ukwenziwa ezidibene ngumama. neli lifa. Yes. Oh, okay. Babebeke bani ngubani Okay. babembe ngoba uyakhethwe ngabo mhlawumbi njengoba sithi bangabantwana bakamama bayi-6 andithi ukhethwa ngabo ngokuba ngubani abafuna umenza uba ibe nguye ozokuba irresponsible for eli lifa. Okay. Mhlawumbi phambi koba size kulo mbuzo kaSibonga, Mhlekazi, uyakwazi usixelela uba wena nosista wakho kwenzeke kanjani nomnta kasista wakho ukuze ibe ngala magama qha akhoyo apha nakubeni kukhona abanye abantu ozalwa nabo? Tata, kuba ndingenalwazi ndingathi kuba into endiyaziyo kuba kwa unyana lo kase ukhulele phantsi komama. Komama, yes. Okay. So ulantuka ngubani ke ojongene namatyala nantoni na erhangqela lifa likamama apha kuni nina amagama wenu abiziweyo? Ukhona mhlambi enamkhetha lusapho Akekho tata, okanye uba yenzeka loo nto wawungekho? ndandingekho tata, andinalwazi lwayo yona tata. Okay, okay. Uyasixolela Mhlekazi, zifuna enzela uba ezi ngqalo funeka zithi zisiza nomkhombandlela zibe zibuze zaqonda phantse yonke into kuba kaloku ezinye umzekelo ngoku awuzikhumbuli kakuhle. Mawawa, Ewe tata. qalapha uqala khona ubuze le ungayiqondiyo phambi koba singene endimeni. Ewe man, mandibulise ke kubaphulaphuli bakho, ndibulise nakuwe ngokukhethekileyo, ndibulise ke nakuxa wam kwelaa cala. Nantsi into mane ndifuna uyijonga ma, because ikhona nje ipicture evelayo kodwa ke zacaca xa sesivele endimeni. Yeah. Ndifuna ubhuti akandohlulele nje into encinci manapha encinga ingasinika umkhombandlela ethubeni. Yeah. Ukuthi umama usweleke ngophi unyaka, ncakasana akanangamazi umamakhe noko. Okay. Bhuti uyawukhumbula unyaka osweleka kwamama? 2008. 2008. Yes, sure. Izindlu uthi izindlu ziphume ngo-2015. 2016 apho ziyezo kwaqala uhlalwa khona 2016. Xa umama esweleke ngo-2016, I mean Usweleke ngo-2008, yes. ngubani owathatha isitshixo, ngubhuti okanye ngusisi lumdala? Okay, good question. Bhuti, ngokuzinikezelwa izindlu kukho bani, ngubani othatha isitshixo ongena ngaphakathi?
usisi. Okay, yiza mawa. Usisi. Then my last question ke ngoku mntakamaliwa ndifuna ukuqonda from emveni kwe-funeral ungcwatyelwe phi umama kanene mntakamaliwa noba ndivela phansi uthi ungcwatyelwe phi umama? Okay, ungcwatyelwe phi umama? Ungcwatyelwe eRhawutini okanye ungcwatyelwe eTsomo? ekhayeni ke. Ekhayeni eTsomo. Ingaba ndi-right uba ndithi ukuba ngabana izindlu zikhutshwe ngo-2015-16 ngelo xesha zingekakhutshwa ezaa zindlu kungekokhiwa okanye ixesha aswelekayo umama bebehlala eplotini okanye etyotyombeni? Yes. Oh, ngeli xesha ziphumayo ulapha eMpuma Koloni wena okanye upha eRhawutini kwaye bahlala kwindawo enjani? Lityotyombe bahlala phi? Bayarenta abo baseRhawutini ngelo xesha? Phambi ngo-208 kuqala mntakamalo phambi ngo-208 xesha aswelekayo umama kukokhiwa okay. i-RDP house pha lityotyombe okanye iploti. Yes. Benihlala phi nomama ngela xesha ingekabikho le-RDP? Yayimikhukhu. Nihlala phantse nonke nina niseRhawutini? Nihlala benihlala naye umama nonke nina niseRhawutini? Okay, izamawa. So ikhona into ngela xesha amaza akho eberhirhiza ikhona into ebengandavubhuda ithetha ingathi uthi kuthiwa noba ngaye emagqwetheni le nto ayinawulunga. Ndimve kakuhle ba? Khawuze bhuti, ingathi uxelela into yokuba uyawukha phantsi isitya sigcwele noba ungayi emagqwetheni ngalo mba wale ndlu. Yiza. Ndicela undiphindele kahle. Ikhona into obukwayithetha ethi uke waxelela into yoba noba ungayi emagqwetheni lo mba lo awunolunga, akukho nto unoyenza. Khawuphinde usikhumbuze? Tata, kunjalo. Uxelelwa ngubani kanjalo? Ku-street committee. Okay. Yaba yiyo Izamawa. Ndiyaphela apho kodwa ndiyawuyibona ke ngoku ezi mpendulo azifumanayo kube silapha eredweni namhlanje. Kodwa ke uyawuthi xa usivulela uthi masingene enzulwini ndiza kuyiqangqulula ndize nayo ndizokucacisela kakuhle uba sifike nje sitheni silapha. Okay. Okay ke bhuti, masithethe ke ngoku. Emveni kwayo yonke loo nto uyile kwa-housing wabuya ke wawabona amagama wenu asavela. Alikho ilizwe elithe phaa awuseyonxalenye yendlu, andithi akutshiwongo? Akutshiwongo phaya ubana chitha utyiwe le ndlu le ayiseyoya kowenu. Uba ke ndingazange ndiyibone into ekhoyo Ngela xesha useRhawutini sele uthi ufike kukho abantu abarentayo kule ndlu yakowenu, uthi kufike wabona ntoni? Utata, njengoba ndithi ndaye ndahamba nelungu lefemeli, ndaye ndafika kukhona usisi owaye wasiphendula ngelithi barenta phaa baze bekhomba kulo mzi. Oh, okay. Bangabi nakuya ke ngoku kwakwe bangabantu ke abazawuphinde babuye. Imake barenta ku-street committee kuba kutheni? Kube ngumnikazi wendlu? Bathi kutheni awubabuzanga? Baye banentetha ethi hayi umnikazi wendlu. Bathi u-street committee nguye oyithengileyo indlu. Tata bayibeka kanti. Nangeli tyeli akukho nto ithi khawukufowunela usisi uqonde uba mntakamama kwenzekeni kanti? Hayi tata, zange ndiyibe loo nto leyo. Umoyika kangakanani usisi wakho? Andimoyiki tata, ngaphandle kwento yokubana ingathi yoba andifuni kubekho into ezawuba ingxabano phakathi kwabo.
Yho, ungumdali woxolo. Njengoba niba yi-6 apha kuwenu, andizumbala umntu akasisi wakho. Basaphila bonke abantwana bakuwenu. kunjalo. Nguwe qha onale mibuzo ngale ndlu. Abanye badle imu, abanamibuzo bathule cwaka bancamile. Tata baye bancama kuso ethi babe nethemba lam kuba yisiseyide okwaphaya sawutini iphinde ibe yayindinayo Uphinde wavakalela kude ke ngobhuti laa position yakho bendiyithanda ndazi uba kwenzeke ntoni. So uyavakala ngo. So bathi bebexhomekeke kuwe ukuba nguwe ozokwenza iintshukumo. babe nenjongo zoba ndandimo ozokwenza intshukumo nento okokubana besiloko sisondelelene ke ixesha engekabikho zoba kungathintselisa. Okay. Usawukhumbula lo nyaka ubuye ngayo eRhawutini wafika ithengisiwe le ndlu? Lo nyaka ndandiye ngawo yayi-20 20 bani? 2020. Ngexesha leCOVID. Okay. Tata kunjani? All right. Now ufuna kuthini njengoba seside sibe kweli qonga? Ufuna thini namagqwetha kuwe? Tata, iinjongo zam uba ndingekabinalwazi kodwa ndibe ndinayo into eyilesi ekhoyo apha ethiwa underhousing, ndibe ndikhona kule. So iminqweno yam nenjongo zam ukuba ndingenza njani ukuba ndingayifumana indlu kuba ke andinayo isekekiti into yokuqala. Nento okokubana Yes. noba indlu ndingenawukwazi ukuthengisa ngedolobha iinjongo zam. Usisi wakho uphi ngoku? UseseRhawutini? Usekhayeni? So ukuthengiswa kwayo le ndlu yohlukene naye isothengiswa waphuma weza emakhaya? Kunjalo tata, ngoba ndafika phaa ekuthiwa usandifika phaya. Wafika kutheni? Ndafika phaya eRhawutini kwabe kuthiwa usandifika phaa. Ubambisa intoni isithuba? Ndikuva? Ndafika. Uyandeva tata? Ya, ngicela uphinde uqhube futhi. Tata, ndifike phaya eRhawutini kwabe kusithiwa uye waphinda wathatha uhambo kodwa ke waphaa kwelaa cala. Okay. Ngoqinisekileyo ke awukathethwa ngemali ukuthengiswa kwale ndlu uba iye yabheka ngaphi xa ungazange umbuze de kube ngoku. Endakuvayo tata ngembalelwano endandibona phantsi komama lo wesikomiti waye wandibonisa ixabiso ethengiswe ngalo. Wathi imalini? Uyakwazi usinika loo figure? Yaba ngu-50. Yaba yi-50? Hayi bhuti, wasithela. Uthi ixabiso layo bathi imalini? Yaba ngu-60,000. 60? Yes. 60,000 rand. Okay. Akumeke ngoku maliyo. Mandiqale kuwe Sibonga. Nantsi ke utsho ubhuti. Iqalwa ngaphi le meko? Enkosi bhuti Maliwe. Mandiqale ngokuthi xa ngabe umntu esweleka
siye kula ofisi kamgcini mafa siyochaza uba ubani kabani uswelekile, yaye izinto ebenazo phantsi kwegama lakhe zinto ezithile nezithile. Umzekelo ke, indlu yenye into esiye siyoyichaza phaa kumgcini mafa xa ngabe umfi ebenayo ne. Umgcini mafa ke ukhupha iileta ezimbini phaa. Kukhona ileta ekuthiwa yi-letter of authority, kubekho ii-letters of executorship. Le letter of authority iphuma xa ngabe lo mntu oswelekileyo masithi lo mntu uswelekileyo akana-will, engena-will njena, izinto eziphantsi kwegama lakhe, into anazo zingaphantsi ko-250,000. From 250,000 ukwehla ufumana ii-letters of authority. From more than 250 ubheka phezulu ufumana ii-letters of executorship. Kwezi leta ke uye umgcini mafi phaa kulaa letter of authority akhethe umntu ozokuba yi-administrator yeli lifa, that is umntu ozoba nguye ozoba in charge kweli lifa, abele abantu. Aba bantu ke siye sithi zii-beneficiaries okanye zii-heirs, ndizathi zintoni kanene, zintoni, zindlalifa. Ewe, I think Yes. zindlalifa ngesiXhosa. Yes. Siye sithi ke zindlalifa, ngabo ke babelwa ngulo mntu baye akhethwe mhlambi ngumaster, okanye xa kuphume ii-letters of executorship anomineyithwe ngaba bantu bazindlalifa. Uyakwazi ke laa mntu ingaba ngomnye wabo okanye banomineyithe igqwetha, kuxhomekeka kubo xa ngabe izinto zikamfi zingaphezulu ko-250. Now ke ngoku Mr. Maliwa ne, into endiyibonayo apha ubhuti uthetha ingathi ingathi zange kuyoripotwa kwamaster. Into ethi akho letters of authority, akho letters okanye ii-letters of executorship. Ithi ke ngoku loo nto bhuti wam, akekho umntu ebe in charge of ilifa likamama ne. But ke ngoku uthi ubhuti phayana xa efika phaa kwa-Department of Housing, ufika kuvela igama lakhe ne nelika-sister wakhe nelomntana ka-sister wakhe. Yeah. Abe esithi ubhuti bayi-6 kokwabo. Uthi ke ngoku umaster, ithi yi-act esiyisebenzisayo ethetha ngamafa. Xa ngabe umntu esweleka enabantwana, mandithi ke ngoku kule case kamama, umama uyasweleka unabantwana, akashiyi ngasemva i-will, laa ncwadi itshoyo uba mna ndingubani bani bani bandishiya into yam ethile kubani. Siye ke ngosisebenzise umthetho osebenza kubantu abangenazi-wills. Uthi ke ngoku lo mthetho bhuti wam, fanele uba abantwana, abantu abaye ba-inherite okanye bafumane kwamafa walo mntu uswelekileyo, uba ngaba unomlingane ebetshatile, betshate in community of property, laa mtshato uthi owam, eyam yeyakho, eyakho ngeyam, kuqala kufumane bani umlingane, kuphinde kwabelwe abantwana ngokulingana. Now akho nto ithi apha uyoripotwa kwamaster, but ke ngokubona baye bazabela kuba bezibona bevela kulaa ncwadi yakwa-housing. Which is ke ngoku usisi nomntanakhe. Usisi nomntanakhe nobhuti bazithatha ngoba ngeyabo le ndlu. Okay. Of which ke ngoku ubhuti wam, noba ngaba bekusithiwa kuye kwakhethwa usisi, kwathiwa xa bedibana bona beyifemeli bobayi-6 abantwana bakamama, bathi hayi ke sikhetha usisi nguye ozoyilungisa yonke le nto elifa, okanye sikhetha ubhuti. Ngoba ke apha emthethweni ayikho laa nto ithi ngoba ubani yindoda yinkulu, ayisebenzi loo nto leyo apha emthethweni. Sayiyeka, saphuma kuloo nto leyo. Ngoku nomntu ongusisi uyakwazi ushiyelwa ilifa umntu xa ene-will. Xa ingekho ke will, abantwana bonke bayafumana ngokulingana, akho ozoba bhetele kunomnye. Iye entweni ethi ke ngoku le nto bhuti wam, xa ngabe bekusithiwa kukhona i-letter of authority okanye ii-letters of executorship okanye i-will,
ngewili usisi uba bekuthiwe kulaa wili indlu yeyakho mntanam ndiyishiyela wena, indlu yam ye-RDP esegoli ishiyeka kwintombi yam engubani bani, usisi bezawukwazi uyithengisa indlu angabuzwa mntu. Kodwa ngoku ngoba iwili ayikho, usisi ke ngoku bekufanele uba xa ethengisa indlu ugqitha kwabanye babhale phantsi, umthetho uthi mababhale phantsi batsho uba bayavuma uba angayithengisa indlu. Akakwazi ukuzithengisela indlu ngokwakhe, nomasta funeke a-aphruve atsho uba uyavuma ingathengiswa indlu. Xa kukhona ongafuniyo uba indlu mayithengiswe, funeke abe kanti uza kuthi nge-market value, akusuke kuthiwe indlu yi-60,000 umzekelo le mali ibizwe apha. Kuzawufuneka uba kukhangelwe uba ithini i-value yale ndlu. Kujongwe i-value yale ndlu, kuthiwe okay wena awufuni indlu mayithengiswe, thenga ke ngoku le ndlu. Kuzawuthiwa masithi umzekelo le ndlu yi-60,000 ne? Aba bantwana bayi-6, kuthiwa i-market value yayo yi-60,000. Itsho i-market value. Kuzawuthathwa lo 60,000 udivayidwe ngo-6, izawuba ngu-10,000 umntana ngamnye. Kuzothiwa ke ngoku wena andithi indlu awufuna uyikhupha, khupha i-50,000 ke kunikwa aba bayi-5 bona bafuna uyithengisa indlu. Wena ke ushiyeke nendlu no-10,000 wakho, meaning ke ngoku ubabhaye out abanye aba abantwana. So andiyiboni mna, and ke ngoku ubhuti akathi ufike kwa-housing kusithiwa ubana indlu ithengisiwe, because laa ndlu ayithengiswanga, ayikho la sale yalaa ndlu ngokomthetho ayikho, ayithengiswanga laa ndlu, isesegameni labo. Ngoba another thing is that uhousing uthi asikwazi ukuyithengisa indlu ye-RDP ingaphelanga i-8 years. Nalapho ke indlu ye-RDP okokuqala ayisuke uyinikwe nje, uyinikwa ngoba uyaqale uskrini ukubona uba okay le ndlu nyani uyayidinga, ayondlu ekufanele uba iyathengiswa. Kodwa ke xa uthe wayithengisa funeke ibe kanti isegameni lakho, ibe iphelile i-8 years uyisebenzisa, ngoba lo xa uyi-aplayela zokusitha awunandawo yokuhlala, uyayidinga indawo yokuhlala. So ndizawuma apho ke then ndinikeze kuBhuti. I think ngoyena uzoba namava way more than me, atsho apho ke ndishiye khona. Otherwise, as far as I know, ayikho ke nalaa nto ibithethwe kwathiwa ubana akanokwazi ukuya emagqwetheni noba ngaye emagqwetheni. There is no such thing. Bayayazi abantu uba laa ndlu ayithengiswanga, ayithengise noba uyithengisile usista wakhe uyobe ke shem ke uyityile imali yalo mntu, but ngokomthetho ayikho la agreement, la contract, akho sale yandlu because akho contract evalid. Okay. Nkosi kakhulu, sikumkhona emveni kwentsimbi yeshumi, buya ngena ekhaya, siyakwamkela enkqubeni sincokola nengcali kwimiba zomthetho. Sibonga konke Daca yena uphuma phaya eZolani kwama-attorneys, kanti ukhona umnumzana uXhanti kaGandolo Mawawa yena usuka phaya eGandolo attorneys. Lapho ke sijonge umba wobhuti waphaya eTsomo ogama lakhe liyindaba kwaMkhozi ke kuba soyikisela isidima sakhe. Kodwa eyona mba usetafuleni kukuba uthi kuthengiswe indlu yakowabo kamama wabo phaya kwela Rhawuti ngosisi wabo omdala. Nakubeni kunjalo ke ngokwengxelo yakhe amagama kule ndlu lelakhe ubhuti lo sincokola naye lelikasisi wakhe, lelomntwana kasisi wakhe. Ime emanzini ke ukuba ithiwane imeko xa inje, yiyo lento uva sinale ngxoxo namhlanje. Nawe sikuvaleli ngaphandle kuba mhlawumbi udlule kwimeko efana nale, unawo amava afana nale, naphuma kanjani ninabantu babandakanyekayo kulo mba. Uzongena ku-072 514 5381 usithumelele i-voice note, kungenjalo usitsalele umnxeba uzibuzele umbuzo kuba le ingaba kanti yimeko esondeleyo kuwe. Umba wakho asikeze nawo apha. Abantu izinto bazithethela ngokwaba, sibathetheli ngokwethu. Kanti uyakwazi usibukela live phaya kuFacebook, Vukani Community Radio. Mawawa, ngena tata. Ithiwani, mbuzo utsho, ithiwani into enje? Yake yakhona into enje? Mntakamaliwa ndikubulise, ndibulise kubaphulaphuli, ndibulise nogxa wam. Ugxa wam umntu akaDaca uyibeke laa caca, kodwa ndizawuza ngenye engile.
Yes. Ndivumelana naye kakhulu and 100% kula engile eze nayo, and unyanisile xa tshoyo kuGcawane esithi hayi yona bangabana kuthiwa ikhona i-contract of sale yona ayinawusebenza kule imeko. Kuba kaloku i-estate lena ilifa aliripotwanga, umaster akekho involved. But njengoba senditshilo ke mntakamali uba utsho kwavokotheka utsho ngazo zonke umntakaDaca kwela cala endiyanqinelana naye. Sajonga kweli cala ke mna kamntakamali. Yes. Uyabona ubhuti uthi umama wakho usweleke ngo-2008. Yeah. It's almost 8 years between 2008 no-2016. Yeah. Into ye-RDP ihamba ngolu hlobo ke mntakamali. Iqale iproject yomuntu othile ozafika aqokelela amagama ematyotyombeni ba une-construction company athathe lana ntsika abantu bayi-200. Ukhona ke umhlaba so emakhiwe ke municipality ba baza kokhelwa pha ababantu. Uzawuthatha la list yamagama aye ngaphakathi pha kwa-housing kuprocess zonke izinto. But ke ikhona ke into ethi ingakumbi ezi za very early zothundo. Phayana bekufunwa umntu hayi amasoka. Ndizakwenza umzekelo not ngendlela erongo, hayi amasoka afana noMaliwa ufanele uba akanamntana akanankosikazi akathinanga ulihlelele ungumaliwa nje. So aba bantu benje bebefumaniseka babekwa phaa ekugqibeleni bona, kodwa wena baphantsi kwakho uthi hayi ndinabo abantwana endihlala nabo kulaa ndlu endinabo uzibani kabani ubani uthi ufake nomzukulwana. Yile case kaNantsika ke kabhuti lo singayo. That is why uye xa uye phaa kwa-housing ufanele uba phantsi kwalaa project akuthiwa, ndifuna icacisa laa point mntakamaliwa, akuthiwa nguwe ozawuba in charge of le ndlu. Akuthiwa nguwe, kodwa kuthiwa abantu abaphantsi komama ngelaa xesha wayiaplayela ukuze akhwalifaye. There were two scenarios. There were two scenarios at the time. It's either you are married, then uyaqualifya kuba kaloku akusokhilwa abantu abastable and chiba isingles azikho stable. Okwesibini is either une-family. That is why uzawukwazi ukubhalisa abantwana ababini abathathu plus nomzukulwana, then ungawuqualifya ke ngoku. That's point number one. So I'm sure ukuthi uclear ke ngalaa nto uba igama lakhe liyavela. Ayavela amagama but ayikuniki igunya ukuthi you are in charge, we will take over xa seswelekile. Nantsi into ke masiye phaa ku-2008 umama usweleka ehlala ematyotyombeni ngo-2008. What? I will explain it further. I'll give you two scenarios ngo-2008 lo. Yeah. Into endicinga uba fanele uba yenzekile mna phaa umama udibene ne-street committee xa vela ufihla umama wakhe usisi lumdala. Yeah. Wakhona umbuzo ovelayo phaa ukuthi now that umama esishiyile ke ngoku and kukho le nto uba ngathi izindlu zingaphuma, le ndlu izawuphuma ibiza abani? Ezi zinto asikazazi uba ziza kukhiwa nini. That is why I was saying to you, you must look at that time period. Yeah, Lide laa xesha. There must be somebody uzawuba in charge kulaa Nantsika, kulaa property, kuba isesematyotyombeni. So endicinga uba fanele uba into abakwenzeka mna apha, umama with the support, usisi luthengise indlu, with the support of his trade committee, kwayiwa kwa-housing kowuxela uba hayi umama wam ebeaplayile apha indlu kodwa akasekho. Ngoku into eza kwenzeka ndim ke ngoku ozawungena kwezahlangu. You must remember ke mntakamali ukwenzela into ungayibhudi. At that time it's easy to change i-documents kuba i-process inoba yayingekaqali at all in terms of uba who finance what. You must remember xa uza kwakha la RDP you source isubsidy yakho.
ndibe worried kakhulu xa ndifumana ukuba ubhuti une-information eninzi angayazi, because one of the questions that you need to know there ukuthi yi-subsidy kabani lo yekhe laa ndlu, because Yeah. umntu okokhiwe ngaye nge-subsidy yakhe laa ndlu akazuphinda qualify anywhere in the country. So Okay. chances are njengesisiwa ngapha nangapha kuthiwa you will never succeed, you will never succeed, you will never succeed. It's because phayana phaa ngo-208 wathi usweleka kwakho mama usisi waya wabe naye engekabi nandlu. I don't know as facts because i-facts zikabhuti azikho clear, ndiyazama nje uxabangela. Yeah. Wabe engekabi nandlu, and then kwatshintshwa kube i-application ibisekhona umama funeka equalifyiwe, and aba bantu bala matyotyombe befuneka besusiwe kulaa ndawo bayokokhelwa kule ndawo seyizawunikwa bona. Kwasuswa umama kwafakwa usisi, but because if you can check mntakamalawu, it's a pity you don't have full information. It may Yeah. happen ukuthi ititle ibiza usisi pha. Then how do we explain ititle uba utshintshe njani? Uzawufumanisa kulaa process ka-208 at some point kangafunekanga kubekho ispace lento kuthiwa i-vacuum evulekileyo, because ibizawudisappeara laa ndlu yakulo bhuti through i-corruption and everything else is associated ne-corruption, okanye ithathwe inikwe omnye umntu. But usisi, I think with i-street committee baya ka-housing kwatshintshwa kwasese ke ngoku kusetyenziswa i-subsidy kasisi. Yathi xa ibuya itayitile ayisabuyi ibiza umama. I mean 8 years yonke itayitile ayisabuyi ibiza umama. That is why usisi engapeniki, engathini, enga-explain even nakubhuti, because ubhuti uthi i-street committee apparently simfonele usisi ngendlela, then usisi wafowuna kwacaciselwana ngento caciselwana ngazo, and ke ngoku kwabonakala uba mhlawumbi usisi is either ile process ndi-explainayo eyenzekileyo apha, indlu ibiza yena, wathatha over from 209 to 206. Zathi xa zinikezelwe izindlu wayangusisi oyosayinela indlu kuba indlu ibiza yena. Siye ke ngoku scenario number 2. Uscenario number 2 ke ngoku usilinka ne-explanation kamntana kadaca ithi ngela xesha usisi athatha over laa ndlu, if laa ndlu ye-RDP ukhiwe ngesubsidy kamama, then into eyenzekileyo phaa itayitile isabiza e-deeds office, itayitile isabiza umama, because if bendinayo yonke information mhlawumbi bendinazo i-IDs kamama ngendimenzele i-deed search ubhuti, ngendimenzele i-deed search. Uzawusinika mntakantolo emveni kwenkqubo, uzawusinika kamnandi i-death certificate ikhona kubhuti uthi wayayifumana Home Affairs. It's easy ke kawune death certificate ke you enter into ze-deeds office in the comfort of your space, your house. You can easily see ukuthi laa ndlu ownwa ngumaliwa, laa ndlu yathengiswa ngonyaka othile ithengisa isithini, but you can always access that information. Sizowuyazi ncakasana ukuthi ingaba as we speak ibibhaliswe ngobani. Izinto zimbini ke, ithi ukuba ngabana ngo-208 usisi emveni kwesigqibo ongcwaba umama wayotshintsha ka-housing kwasetyenziswa isubsidy yakhe, then indlu yeyakhe, she has every right ukuba ayithengise okanye ayitshise without ungenelela kobhuti. Loo nto ke imkhuphe ke ngokwepicture ubhuti ukuthi akuzange kusetyenziswe imali kamamakhe ye-subsidy ukokhiwa kalaa ndlu, kwasetyenziswa imali kasisi ukokhiwa kwalaa ndlu. Usisi akazaphinda qualify anywhere and everywhere in the country. But if kwasetyenziswa imali kamamakhe and itayitile yabuya ibiza umamakhe, then ke ngoku ifola within i-explanation ebinikwe umntakadaca. Whatever agreement or contract or arrangement efanuba yenziwe between usisi nabanye abantu, third parties, loo nto leyo ayinakwazi ukwenzeka. Mandime apho mntakamali. 072 514 5381 ufuna ungena, vakalise lwakho uluvo alunga nombe esiwuphetheyo namhlanje. Mhlawumbi uke wakuyimeko efana nale. Sike sazithetha kweli qonga imeko ezifana nezi, kodwa ezisondeleyo kule, kodwa bezingafani nale. Uthini wakho umbuzo? Ithini yakho comment? 072 514
5381. Ke ngoku Mawawa ebesebalule uSibonga konke phaya uba ilifa liyabiwa ngokobungakanani babantu abafanele nabanelungelo lokuba bafumane kulo nangokobungakanani belifa. Sithini ngokwale meko silibale sibethe ngoyaba into yokuba kukho abanye abantu abazalwa nosisi nakubeni amagama wabo engekho phaa njengembeli kabhuti likhona? Hayi, ayihambi njalo mntakaMaliwa. Okay. If now I were to add kwinto umntakadaci ikholegi yam ebeseyivezile, ekhona amagama engekho. Okay. I-estate iyaripotwa, ilifa liyaripotwa. Ilifa kuliripota nakwinkundla ekufitshane nawe, ikhona phaa iofisi ejongene namafa. Okay. Kulapho ke ngoku, and ke ngoku sekune-advantage ke kule mihla because i-system esetyenziswa e-masters i-linked no-Home Affairs. So noba umntu uyoripota ilifa akufihle wena mntakaMaliwa, but laa system since i-linked no-Home Affairs, it tells umaster ukuthi hayi, abekho bahlanu bathandathu abamvezanga umntakaMaliwa. Then umaster uzangavumi ke ngokuqhubekeka ngeprocess, uza kuthumela ileta ethi aniphelelanga apha, ukhona umntu oshotayo. So ithi ke ngekuloo nto ezi systems zisinceda kakhulu ekuchazeleni umaster ukuthi abantu ababefanele baripota le estate banga. Sinento ekuthiwa yi-nomination, ukonyula as umntakadaci ebetshilo. Aninakwazi ukuyoba niyiripote nonke, ayizukwazeka loo nto. Kuthiwa ninikwe i-nomination form, nonyule loo mntu kuzawuthi eze ngaphambili, ibe nguye ke ngoza kuqokelela yonke into kamfikazi ayifake ebhasketini. Kuba ekupheleni kosuku kufuneke kunqandwa ugqubhubhu, kufuneke ebuyile azocacisela umaster ngento esithi i-L&D account yokuthi kwenzeke ntoni, into ethile ndinike ubani kwicase kabhuti. Assuming ke ukuthi indlu isafola kumama, ndingamazi uba ngubani umntu onoriska ngo-2026 onothengisa indlu yedwa engabizi yena, and alikho igqwetha elinokuncedisa ekwenzeni lo mkhonyovu. That is why ke mntakaMaliwa ndinento ethi i-arrangement yale ndlu yatshintsha ngo-208 because if uza kum okanye uza kumntakadaci, the first thing kwindlu yomntu oswelekileyo yinto yokuba yiripote, depending kwi-gross yayo, uadvertise kwi-newspaper. Nalo bumfihlele uba ngumntu uthanda ufunda, uzawubona phaa kwelaa cala lee-legals xa ujonga i-newspaper phaa ekugqibeleni kunecala lee-legals phaa. Ziyavela ke amafa wabantu uba hayi ilifa likabani lipublish liveziwe and then kwenzeka ntoni ngalo. So alikho ke igqwetha eliza kufuna uba libe involved kwiinto ezi-fraudulent zee-transfers, uthengisa izindlu zabantu ngendlela engeyiyo. And beside i-reporting yakho nomaster iza kusokolisa, ayizukwazeka because umaster funeke naye ikunike ne-go ahead when it comes to i-transfer, and you must also uhambe ngendlela kamaster. Ithi ke ngoku le nto ukuba ngabana laa ndlu ithengisiwe yaguqulelwa kulo mntu kuthiwa uhlala phaa ngaphakathi uthi uyi-owner ngoku, loo nto ithetha ukuthi wayitshintsha usisi kwa-housing wasebenzisa isubsidy yakhe. Otherwise njengebesitsho umntakadaci, whatever arrangement ekhoyo phaa i-fraudulent and umthetho awuyamkeli. Kodwa ke ndibuyele kumbuzo wakho, bonke abantwana belifa bayaxhamla. Akuxhamla abantwana qha mntakaMaliwa, kuxhamla nesizukulwana, kuba isizukulwana uba ngabana uye wena watshaba, abantwana bakho bangena ezinyaweni, bangena kulaa gap yapho. Ayithi xa nibathandathu kutshabe wena, aba bashiyekileyo bahlanu bavuye baqomba hayi sizawusesohlula nelaa lifa likaMaliwa. Elaa lifa likaMaliwa lohlulela abantwana. So
aba bangabhaliswanga kulaa ndlu naba babhalisiweyo amalungelo abo ayalingana. And njengoba benditshilo ndifuna uyibethelele into yokuba i-RDP xa ubhalisa kwakuneescenario ezimbini phaa. Married okanye unefemeli, ibhaliswe ifemeli. Nomntu one-RDP angaya phaa uzawufika abantwana bakhe bevela phaa, ayithi kuthiwa le ndlu yethu mfaka mama, indlu funeka ihambe iyoripotwa because kune-tendency kumzontsundu kuthiwa hayi ndim ekuqaleni le ndlu izawuwela kum. Asithethi ngowela mntakamali. Umthetho uthi yeke i-numbering ingakwazi ukuguquleka. Thathani eli lifa niye enkundleni niboniswe la ofisi niripoti ukuba ngaba nihlala kwii-big cities, Grahamstown, PE, Cape Town, Johannesburg, niya e-masters office eJohannesburg nifike niripoti ilifa phaa, then nilandelelele imigqaliselo nemithetho yokohlula kwezamafa. Okay, Sibonga, ikhona into ofuna uyi-adda kule segment? No, bhuti wam. Okay. I'm still taking lessons from Mr. Ngodo. Mr. Kantolo. Bhuti, uyeva kuthethwa ngendlu yakowenu apha, unombuzo, unento ofuna ukuyihloma kuba awunazo zonke iinkcukacha kodwa iindwendwe zam zizama ukuhlangabezana nawe. Tata nazo zonke izinkcukacha kodwa ndiyamthatha ngoba ibeka ngalo ndikwamzileke ngokuthi ngendlela ayisho ngayo. Vakalela kude. Tata Nike, ndiyandiva ngoba iyavakala kakuhle, ungaqhuba ke bhuti. tata ndimvela utata ndivile nosisi ngendlela abayibeka ngayo ndibaphe kakuhle. Okay. Then ke ngoMawawa. Okay. Mawawa, uzibekile scenario zangaka futhi ndicinga uba zenza intsingiselo nakuthathatha lo ngumaliwa. Kodwa ke ngoku umbuzo uthi ke ngoku le ndoda sithetha nayo mayithini from le point kube esandleni ine-death certificate sikamama. Ukunyakaza kwayo ngoku makuthini ukuzama ucela umngeni nokufumana okwenzekayo ngale ndlu yakowabo. Ukuze ayichane mntakamaliwa, kuba yabona ngoku njengoba sithetha apha eMbadweni ngoMvulo, i-facts, i-information anayo malunga nendlu le ayisibhekisi phambili kakhulu. Okay. And kakuhle ngale ndlela sifuna ngayo. Yabona ukuba ngabana ebesithi, yabona uba uyajonga le idate yosula kamama noThosi ngo-2016 and ujonge namhlanje ngo-2026, surely itayitile ziphumile phaa. Laa ndlu yeka-2016 le is almost 10 years. Noba ke bezingekafiki ebantwini edlanzini because uzawuvela omnye athi iitayitile asikabi nazo. Okanye mntakamaliwa ikhona enye i-deeds office nandike ndoncedisa kuyo, but I pick it up ukuthi abantu belokishi ethile bahlala ezindlini but iitayitile izindlu zisabiza umasipala okanye izindlu zisabiza laa mntu weprojekthi, zisabiza laa khampani yeprojekthi. So yenye into esake siyincokole ngenye imini ecaleni ukuze nayo. But ke ngoku uba ngabana laa tayitile ayikaphumi, mandiyikrwabise le nto mntakamaliwa ndingekayikhohlwa. Enye yeetriki zezi zindlu ze-RDP zingekabizi bantu at all okanye zisabiza umasipala kwezinye iindawo, ii-jurisdictions. Because uye ufike eKuruman fanuba zibiza umasipala, uye eJoburg, e-East Rand okanye e-West Rand okanye e-Midrand ufike zisabiza umasipala. Uyabona ke the trap is ke phana laa ndlu iyakwazi uguqulwa ngohlobo oluthile lale mihla. That's why sinomadlanga namhlanje kuba ayibizi umaliwa ebehlala phaa, umaliwa ebesenza yonke into phaa, umaliwa usavela phantsi konantsika komamakhe phaa. But xa uyijongisisa laa ndlu ayibizi femeli yakwamaliwa, ibiza umasipala.
azathi ke ngoku onolwazana ngathi noko lithe qabavu phaa kwaMaliwa xa efika phaa kwamasipala kusithiwa hayi mani phaa ka-235 le ndlu le ayikabizi nina anikayenzeli itayitile apha kule ndlu. Le ndlu isabiza umasipala abamba umntu ecaleni aphume naye phandle athi ndinabantwana apha bayi-4 ndinobrother bam endingavaniyo nabo kwenzeka into ezithile phaa ekhaya. Ewe le ndlu ayibhaliswe ngumama and ii-documents zitsho apha efayilini le yakowabo. But asithethi ngefayile ke ngoku sithetha nge-registration of the house. Itayitile umasipala akakayikhuphi kuye ayifake kwaMaliwa. Athi lo uye kuqala afune uba mayitshintshelwe kuye ethethe nabantu abaphanga phakathi kwamasipala ebenzele loo drink abenzele yona. Iphele ke ngoku into engekho mthethweni. Iphele ke ngoku le nto yale ndlu seyibiza umkhulwa wakho ngendlela ongayaziyo wena, ngoba kaloku ibilengalenga. That is why abantu bexela basanuzeka izindlu akamakwenu zilengalenga because uninzi umonakalo phaa. Siye kule sithetha ngayo namhlanje. If you check u-2016 uzojonga ku-2020 10 years iba itayitile ayikathathwa. It's either la title ise-deeds office because uthi uyile ka-housing u-housing umxelele enye into akathethi ngetayitile u-housing because anyway itayitile azihlali ka-housing une-information ethile akayanga ke ngoke-deeds ubhuti. What we can do ke thina ke ngomso xa ikunike i-details zikamama ne-death certificate jonge i-ID uyakwazi ungena kwi-system yase-deeds office to check ukuthi ngaba le ndlu isephantsi komasipala na okanye yatransferwa phantsi koMaliwa then uMaliwa then umama Maliwa wasweleka. Xa sinala information ye-facts ke ngoku it gives us ii-pointers zokuthi hayi usisi wayithengisa ngendlela engeyiyo. But for now asinayo information ukuthi indlu ibiza bani. Only when we know that information sizakwazi ukuthi sibuyele back kwase-deeds because e-deeds liyavela igqwetha ebelitransfera. Then we can talk nelaa gqwetha belitransfera ke thina uba kunengxaki evelayo enje and umama ebeswelekile and itransfer yenzeke ngo-2021. Asi-understand iprocess yakho behamba njani. Then kulapho kuzawudaka khona intlantsi ke mntakaMaliwa. Bona elaa gqwetha lizazi uba ibe khona i-fraud apha. Sibe ne-information epheleleyo. Okwangoku sisabambeke kulaa nto uba asiyazi indlu uba ibiza bani. So ithetha ukuthi ubhuti kusafuneka ephinde kwa-housing. Makangayi kwa-housing ubhuti mntakaMaliwa bazamxelela isitori esinye banefayile phaa. Makaye deeds office. Oh, okay. Uba uye e-deeds office ne-deed le kamamakhe uba useJohannesburg aye deeds office iseJohannesburg i-deeds office okanye ayigugulishe uzayibona i-address aye deeds office ayojonga uba le ndlu yakowabo ngokwale ID itayitile ibiza bani okanye yayibiza bani. Uzawunikwa yonke laa information uba hayi yayibiza umamakho but ke ngoku ubani usista wakhe lo mdala wayithengisa okanye isabiza umama wakho le ndlu ayikatshintshi itayitile. Then iswele ndigodi uba injalo. Mandize kuwe bhuti. Ewe ke zange nathetha nosisi omdala ubuya kwakhe eGoli. Njengoba usitsho uba zange nithethe. Ithini incoko phakathi kwakho nabanye abantwana bakuwenu simyeke usisi omdala lo kuyabonakala uba niyamoyika ukuba akuve wena umoyika kakhulu uba ungathi ungambuzi ngento enkulu kangaka? Cela uphinde ulungise futhi usondele. Aba abanye into abayithethayo okokubana balindele ku Yeah. wangababe Sentsho nawo yeah, ndizama ukuthi bathini bona bayanqwala into yokubana hawu noba uyithengisile usisa singeni ndawo okanye bafana nawe abahambisani neso sigqibo. babengangani neso sigqibo kuba into abayithethayo kuba imali kufanele uba sifumane esityayo. Efanele bakutheni?
kuthetha njengoba bebona nabo bayayifumana ihlelo. Okay, befama bayinxalenye yeso sigqibo. Usisi ubuya kwakhe apha ekhaya xa ebuyele emakhaya wabuya ebonakala njengomntu onemali. Cimba ke ngokweendlela zethu zasezilalini siyambona umntu akagantolo uba hayi noko ayiyo laa pokotho ebevame ukuba nayo, ithande uthi axe noko le anayo. Wabuya ebonakala njengomntu onemali de nazibuza akho nto niyiqaphelayo nini ethi eyi hayi noko akaqhelanga unkala, akaqhelanga uthenga kangako usisi, uyithatha phi le mali? Zange kibekho lo moment. Utata ndingathi kuba ke wayengaqali igqithi ngapha ekhayeni kodwa ke ngokuqaphela phaa Lalukhona utshintsho. Lalunjani? joloba umntu noko nayisandla Eyi thethela kude bhuti, thethela kude ndiba ndikuphunqule. Ndiyazithanda iindaba zabantu. Bhuti, vakala ndithi bendisithini kanene? Ubusithi utshintsho. Yes, ubuthetha ngotshintsho. utata luba khona singabona uba ikhona into ekhoyo xa isandla sokwethuma singena kubo sethu ubona uba ikhona khona. Okay. Yithi ke ndibuze lo mbuzo kuba umntu akagantolo ndicimba sele bekuhlahlela indlela yokuba usuka kule ndawo ukubheka phambili kuzothiwani. Ukusuka ngoku wena uplena uthini ngosisi wakho okanye kusisi wakho? Likhona ithuba apho ucinga uba uzawudeske umfowunele nihlalele lo mba phantsi? Endingakwenza kwintetho katata ozesebutheka tata ndiye ndane-inceda nesigqibo sento yokubana kwimbono yakhe le andinika yona bendingathathanga ithuba loba ndifikelele phaa edolophini. Ndiphinde ndithi tata andikhe ndaya phaa kwezaa sista ezi zalapha edolophini malunga nalo mba. Ndake kwatyaba ke into yaphana ifuna imali elaa xesha ndandingekho. Okay. Mandibuze kanje bhuti, mandibuze kanje kolo ngokuqhawula. Indawo le ndlu phaa eGoli, uyawazi umasipala eniphantsi kwawo? Ndiyamazi. Yiza tata. Indawoni phaa? iseCarltonville. Carltonville. Carltonville isikho sekuruleni kanene? Sewest Rand. Masipala wesifana. Isentoni mawo? Isewest Rand umasipala wam lo West kaNtse-Joburg. Oh, Lapha i-City of, phantsi kwe-Western area wena. Phantsi kwe-Western area yena. so i-City of Joburg leyo. West Rand municipality. Ilocal yakhona. Okay. Yeah, ilocal yakho. Oh, okay. Hayi ke ndikubambile. Now ndicinga uba siya ngasekuyivaleni. Mawawa ubuse utshilo into yokubana le death certificate kamama xa nijonga yiyo ezokusinika umkhombandlela uba kwale ngxoxo kusukela kule ndawo yintoni eyenzekileyo kule ndlu yolu sapho. Andithi ubusitsho kanjalo okanye ndiyitolika wrong? Hayi utolika kakuhle kakhulu umntana Maliwe because laa death certificate sathatha ezaa details senze ngazo i-deed search. Mna mhlawumbi ndiza kufowunela ngomso imini engaphelanga ndikuxelela ukuthi hayi kwenzeka ntoni kule ndlu, then uthethe nobhuti wena and yeah Kodwa nomasipala wakhe. yeah. Xolo. Kodwa mawawa yonke le nto sithetha ngayo xa kungoku ithetha ukuthini ngemeko yoluntu, ukulandela umthetho, ukuqonda nokungaqondi indlela izinto ezifanele ukwenzeka ngayo? Ngoba bendisithi apha kusibonga konke ngethuba ndincokola naye ngalo mba ndithi sinengxaki enintsi, kunento yoku-intimidate abantu, yokugrogrisa, yokoyikisa abantu ukuba noba ungazame yiphi into
ingakumbi leyasemthethweni, iske ingathi bayawina abantu ngaloo nto kuba abantu baye basho barhoxe aba bafuna ukucela umngeni. Isibonisa ntoni le nto ngegap yolwazi nemeko esikuyo eMzantsi Afrika xa kungoku le meko kabhuti? Mntakamalewu, kulapho thina sibulela ezi platform ezikumila kunje, iplatform yembatho. For instance, le meko kabhuti ndike ndadibana nayo, I think 2 or 3 years ago. Umuntu efuna uthimba indlu engafuni nefamily uba mayisondele. Efuna uthimba indlu but sayiphanda so-medics officer fumanisa akakwazi utshintsha. Saye sayiwina ke loo ndlu because ekugqibeleni waye wanguye ozayo ukuthi ozozithoba. Samthengisela ngento ebeyibiza ke uxa wam kwelaa cala umntakadaca, samthengisela nge-market value and samncedisa kukuyiguqula. Ithi le nto mntakamaliwa, iiplatform ezikumila kunje mazingapheli. Yeah. Nabantu kuba ezithivini kuyathethwa, koonomathotholo kuyathethwa, kwi-newspaper kuyabhalwa, abantu banonyana babangamagqwetha, kukho amagqwetha ekuhlaleni. Sensho zininzi indlela yoba information ingafumaneka ngazo. Abantu nabo mabazidini. Awukwazi mntakamaliwa uhlala umzekelo kwindlu for more than 10 years engabizi wena. Elaa phepha lamanzi ngelinye ixesha liyakuxelela elaa phepha uba indlu ayibizi wena, indlu esephantsi komasipala. Ziyabiwa, ziyabeka izindlu eziphantsi komasipala zingabizi wena. Ide ibe worse ngenye ixesha xa laa mntu waye-aplayele indlu kuqala engasekho, usho ukuthi abazali. So iluxanduva lezikhululo zenu Maliwa, kuba ngoku banintsi abantu abamamele ivukani yokuba le mfundiso niyifake nokuzama abantu nibashukumise, nibacacisela ngamalungelo abo, nabo banoxanduva kwelabo icala lokuthi ezinye zezinto akulindelekanga babe baziva kunomathotholo okanye eTVini. Yimibuzo nje onokwazi uzibuza yona leyo uba xa ndinokufa le ndlu ingekaguqulelwa kum iyazithini into yale ndlu. Kube kulapho ke ngoku umntu aphakamisa inyawo abuze afumane uncedo. Yeah, xa ndijonga nami izikhalazo, iimeko zabantu ziyasibonakalisa into yoba ngaphandle kwengxaki efana nalize nobhuti, kuyafuneka into yoba sikhangele usuku, sithathe loo nto, sicaphule, sithethe ngayo, nisihlalutyele uba xa into ethile ilolu hlobo yenziwa kanjani. Inene iyafuneka loo nto leyo. Sibonga, andazi noba andikudlela indlala na, ndikuvaleli mhlawumbi kwinto obufuna ukuyiphosa, ingakumbi kulo mbuzo othi imeko efana nale kabhuti ithetha ukuthini ngemeko yokuphila kwethu kwindlela yokukhawulelana nomthetho siluluntu nje ngokuthe gabalala, kuba kuyabonakala bingathi ikhona igap phakathi kwethu on the ground kunye nabantu abazi umthetho ngcono kunathi. Enkosi Malewa. Ndiyafuna ukuthi bhuti ubana iyafana into yomthetho, iyafana nento yoogqirha. Oogqirha bahlala besikhuza bathi masiyeke ukusebenzisa uGoogle ukuzidiagnosa. Xa usiva ingathi unento uqonda yayindonqena ukuya kwagqirha, mandikhangele mana apha kuGoogle uba xa ndiva ipheyini ethile zokuya kusenzeka ntoni. Abantu mabangayi ebantwini abangengobameli okanye abangazani nomthetho. Umthetho ulula ngoku, uyangena apha nalapha efowunini yakho, but ke ngoku xa ujonga efowunini zikhona izinto mhlawumbi uzawusebenzisa u-AI. U-AI ke akekho rayithi, especially kwizinto ezidibene nomthetho. So rather uye kwaba bantu njengoba besitsho uBhuti ubana ngcono uye kwaba bantu abawufundeleyo umthetho ufumane ingcebiso kubo kunoba uye iwesi ke ngoku kabhuti uba uya kwakulo mntu uyikomiti yasestratweni othenge le ndlu, kwanguye othi kuye noba ungaye egqwetheni, of which lo mntu yena akalogqwetha. So I think kuwise ubana ngoku amagqwetha asengabantu esiphila nabo ekuhlaleni, khangela umntu wasekuhlaleni oyaziyo le nto yalo mthetho, uve kuyo uba xa ndinengxaki enje ndingenza kanjani. Ungasuke uzibonele wena okanye uthethe nomnye umntu naye ongena-knowledge kangako ngomthetho, ngoba ke umthetho utricky, akafuni mntu ozosebenzisa u-AI.
funeke wenze sure uba uyagxila apha ekufundeni, udibane nomntu nyhani ke owaziyo umthetho, not ubana uthi hayi ndizawuzikhangelela mna. Umandi kumthetho wethu because qha ke yinto ubana nje siyonqena ke singabantu ukufunda because sinee-constitutions, umthetho nje ulapha kuthi, ayonto nento yoba ede ifune uba ude ukhangele thina. Kodwa ke xa into injena iye isifune, and ke ngoku laa nto iphinde ibuyele kulaa nto ithi it's good that we have ii-platforms ezinje enisinikeza zona, Mr. Maliwa, so that nabanye abantu bazofunda. Abanye abantu mhlawumbi ngoba bengayazi uba funeka uyoripota, funeka uyothini. So umntu uzoyazi uba xa ndisenzekelwa yingxaki mandihambe ndiyoyiripota kwamaster. Enkosi, Mr. Bhuti, masiyibethelele sivumelane, kodwa undiphikisa uba ndiyaphazama into ethi uyakusidlulisela ke into i-death certificate, emveni koko ndidlulisele kula magqwetha ajongeke ngale ndlela besitsho ngayo Mawawa, ukuba into yakho ithini na malunga, okanye into yenu nelo lwasapho lwakwenu ithini malunga nendlu yenu nokuthengiswa kwayo. Siyavana kuloo ndawo? Tata ndimamele. Yeah, so uzawukwazi usinika le death certificate ebonakalisayo uba nyhani umama ubani wasweleka ngexesha elithile. Tata ndiza No, akho ngxaki bhuti, bendifuna nje uqiniseke into yoba ukule meko. Mandikunike ke bhuti uchamazi wokugqibela sikukhulule. Enkosi ngokusithemba uba uzothetha ngengxaki yakho kule platform. Tata mandibulele kuwe kuqala tata. Ngoba uye wathatha inxaxheba yoba ide ubuyele kum. Ndibulele ke notata onayo, ndibulele ndibulele nabaphulaphuli nesebenziswana nokuvisisana. Ndiyabulela tata. Nkosi kakhulu. Sibonga, ladies first. Kwelo cala lenu apha. Shamazi wokugqibela. Kokokuqala kuwo kule platform, kodwa uzawuba ngomnye wabalapha abantu ukusukela ngoku. Enkosi bhuti wam. Mandibulele to uBhuti. Kuyacaca ubana kufike umntu okudala esefieldini. Nam I'm also learning a lot from him. Ndibulele nakuwe mntakamaliwa for the platform, nakubhuti ngoba esithembile ngengxaki yakhe and ngendlela ekwenzeke ngayo seyingathi isolvekile, because immediately eyifumana la information yoba ngubani okwi-title deed, then uzawukwazi ubana uyakwazi umove forward with into yakhe yobana balungise le claim with i-master's office, okanye kanti ibhalwe ngosister wakhe. So I think seyincedakele basically, because into yakhe seyinomkhombandlela. It's just a matter of bana asinikeze ezi details zikamamakhe so that sikwazi ukumcheckela kwi-office registration ye-title deeds. So yeah, bhuti wam, bekumandi. I had a great time and thank you so much for the platform. Oh, okay. Mandibulele ndibhabhayise nakubamameli Vukani. Thank Nkosi you. kakhulu. Mawawa, vala ucango tata, bekunyanzelekile ivalwe nguwe kakade ungwalapha eKhrizana. Ndibulele kuwe mntakamaliwa ngethuba, ndibulele kubaphulaphuli bakho ngendlebe, ndibulele kubhuti. Ndiba-invayitha kakhulu ke abaphulaphuli kuthi ngoku sibanintsi, ugxa wam naye ubethe ngazo zonke, ndiwabonakalisa amava akhe nobuchule bo-andastenda kumthetho. Amagqwetha senihlala nawo ezindlini ngabamelwane benu, nijikeleza nawo. Kunentetho endidla ngoyithetha ke mntakamaliwa, and abelungu nezinye iintlanga ziyayisebenzisa. Uzawufumanisa ezinye iintlanga kune-spiritual leader sakhe, athi xa kukho ingxaki apha aqala ambize, sizawuthi ke thina kube khona umfundisi othandazisa ikhaya. Ufumanisa kwalapha ekhaya akwanjwa kubo bonke oogqirha, khona ugqirha okwanjwa kuyo, ukwenzela uba i-history ye-family health yazeke uba ihamba phi, ziziphi izinto ezi-generational.
and kumakhaya njalo fanele uba likhona igqwetha lalapha eyadini, awujikelezi uye kumagqwetha onke kuba kufuneke ngelinye ixesha kuthi kuhleliwe edining room kusidliwa isidlo sasebusuku, igqwetha lenu ke likwazi uba linibonise ngezinto ezithile, linigayide nisiya phambili nje. So kuyafuneka nakumzi ontsundu bezizinto ezo sithi siyazibethelela ukuthi khawube nogqirha ofemeli, ube negqwetha lefemeli, ube ne-spiritual healer sefemeli. Ngokutsho oko singabheka phambili singulo mzi, kodwa ke thina sizuyeka usebenzisa amaqonga afana nalawo uzamxhobisa uluntu nolivusa nokucacisela ngamalungelo. Mandibulele mntakaMaliwa. Amen. Kuba ngengoma kaLeona Lewis, Better in Time, mhlawumbi ke ukuba ngcono.